Кӑҫал Шупашкарта харӑсах икӗ культура керменне юсаса ҫӗнетесшӗн. Хусанкай ячӗллине тата Салюта тулаш тата шалашӗнчен илметнипе пӗрлех вӗсене пысӑклатма та шутлаҫҫӗ. Республика тӗп хулин архитектурӑпа хула тӑвӑм управленийӗ культура учрежденийӗсене анлӑлатмалли проектсене тишкерсе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн Салют тата Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗсем ҫинче чарӑнса тӑнӑ. Ҫапла майпа Салют лаптӑкӗ татах тепӗр 3804 метр таранах урамӗнчен пысӑкланмалла. Курав залӗ те 1000 ҫын вырнаҫмалӑх сарӑлӗ тата вӑл малашне тӑватӑ хутлӑ пулӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн калӑпӑшӗ 5304 метр таранах картишӗнчен сарӑлмалла. Ҫав тӗллевпе ун ҫумне виҫӗ хутлӑ хушма ҫурт хӑпартса лартӗҫ. Ҫӗнӗ лаптӑкра хореографи пӳлӗмӗсем тата унта тӑрӑшакансен ӗҫ пӳлӗмӗсем валли те вырӑн тупӑнӗҫ. Курав залӗ те пин ҫын таранах вырнаҫмалӑх анлӑланӗ.